Wie wellen daut ieeschte Stoop nämen. Wäa sie ekj? Wuarom sie ekj, to waut sie ekj, ooda woo läw ekj, ooda waut es werkjlich, nich? Un ekj jleew, wie brucken daut ieeschte Stoop ieescht mol een bät finjen, wäa wie natieelich sent, wäa wie jeistlich sent, wäa wie seelisch sent, un wuarom wie doll un neksch un ontofräd woaren. Oh, soo wie ekj, nich? Ekj hab maunchmol, ekj doo maunchmol. Krakjt de latste Joaren, nich? Ups. Soo wudd wie sajen, nich? No, met mie es et nich soo schlemm. Doll woaren. Sie maunchmol een bät vegrunzt, oba groots doll woaren, daut wudd nich stemmen. Wuttich woaren aul, nä, nich. Beleidicht, jo, oba secha, jieda eena woat noch mol beleidicht, daut es doch nuscht met oajch. Mie wäa oajch deit, dan sie ekj beleidicht. Wuarom? Wuarom best beleidicht? Soo, wie wellen dise Dinja met nenkjikjen un wie haben daut Bilt hia aun de Waunt. Profezeiungen, Jesaja 61, finj jie doa. Un ekj hab noch miene eejne Sproak een bät oppjeschräwen, waut ekj jleew, waut doa bennen es. Aun däm Varsch. Soo, ieeschtens hab wie jebungen sennen. Un daut, es junt daut kloa, daut wie rein aula jebungen sent? No Reema Kapitel 3, doa sajcht et, daut es nich een Jerajchta un uk nich eena. Wie sent rein aula unja de Sind jebungen. Un daut es wuarom Jesus kjeem, om ons to leesen, om ons loos to moaken. To raden, kjenn wie sajen. Hee brocht de salvation, de Radunk häa. Un waut meent daut? Un doa woa wie noch lota enne Klauss haben, besonda waut daut es, daut haft met Vejäwunk to doonen. Doa es ne Vejäwunk jepassieet derch Jesus Christus fa rein aule Menschen, fa rein aule Sinden. Daut es waut jepassieet es. Soo, dit es ne sea wieetvolle goode Norecht, waut wie finjen enne Bibel. Un daut es uk de ieeschte Norecht, waut ekj junt vetalen well hia en dit, daut wie daut kloa haben. Un wan wie dee Dinja kloa haben, dan go wie äwa no de näakjste, dan rät et von, hee deed de vebroakne Menschen heelen. Soo, wan wie jebungen sent unja dise Sind, unja dise teuflische, merdasche Macht, een Läajna un een Dootmoaka, doa unja wia wie vebungen, doa bennen sent du un ekj met vebroakne Hoaten. Un om de Heelunk to kjrieen, bruck wie ieescht kloa to haben, daut doa Vejäwunk es. Wiels wie brucken Vejäwunk toom Heelunk. Hab jie mol aun jedocht? Daut wan du west een Schlems heelen, dan brukst du ne jewesse Sort Schmäa, om doa äwa schmäaren un daut toomoaken, toonäajen, kjenn wie sajen, dan heelt daut. Un dit es daut Schmäa, waut wie brucken, om onse Hoaten heelen, waut doa vebroaken sent von teuflische Macht, bruck wie daut Schmäa von Vejäwunk. Wie brucken daut von Gott. Von wua kjemt daut? Auleen von Gott, aus wua dise Vejäwunk passieren deit. Un daut wie daut brucken doonen, daut deit vebroakne Hoaten heelen. Un weet jie waut, wan dee Heelunk passieren deit, dan woa wie von schuldich feelen frie. Wada, daut Meddel es Vejäwunk. Von frie woaren, daut Gott ons vejäwen un daut em Gloowen auntonämen, es waut ons frie moakt. Wie haben de Vejäwunk. Un daut woa wie noch lota lieren, oba ekj well kort sajen, daut selwje Dinkj kaust du doonen met dien Partner. Soo aus Jesus rauf kjeem un vegauf ons aule Sinden, soo kaun ekj gonen un diene Sinden, waut du aun mie jedonen hast, loosloten, vejäwen. Soo, hia sent väl soone Dinja staut, waut wie lieren wellen. Un dan woa wie frie. Dan sajcht et, von blint woa wie seenent. Weet jie waut, wan daut mie mau eemol kloa es, daut dee Bettanis, waut ekj met mien Noba, met miene Fru, met mien Maun, ooda wäa emma daut es, ha, un ekj finj dän Wajch, dän Mensch to vejäwen, un daut, waut dan en mie passieren deit, es, oh jo, nu es mie kloa. Dan kaun ekj seenen, waut daut es. Soo, daut es daut näakjste Dinkj. Un dan hab ekj daut eene, mien eene doabie jesat, von Probleme no ne Jeläajenheit. Ekj saj emma, wie aus Kjinja Gottes, wie derwen nich aun Probleme läwen. Wie trafen aun Probleme aun, oba wie säkjen ne Jeläajenheit aun de Probleme. Un daut jeit soo wiet aus wan ekj met miene Frues ooda met de Kjinja em Trubbel sie, een Problem ha, dan sieekj ekj ne Jeläajenheit, waut ekj doonen kaun. Un daut meent, ne opne Däa sieekjen. Un weet jie, daut es krakjt soo aus wan et diesta es. Hia pletslich stockdiesta wia. Woo wudd ekj ne Däa finjen? Ekj wudd sieekjen rut. Un daut es nich een Problem, wan et diesta es, daut es ne Jeläajenheit, ne Däa to sieekjen, wua ekj rut kaun. Un daut es eene Enstalunk. Un jie woaren junt wundren, wan jie daut en jun Läwen woaren en Betracht nämen, daut ekj ha niemols een Trubbel. Ekj ha emma ne Jeläajenheit. Dan doo wie waut. Dan es daut, ekj saj maunchmol, oh, okay. Wan ekj ieescht kaun sajen, oh, okay, dan es mie daut kloa. Un dit es waut väl Städen fälen deit. Soo, dan sent wie waut Jefeele. Feel wie daut. Weet jie, wan et diesta es, nich seenen, ekj kaun nich sajen, okay, dan es et diesta. Waut doo wie dan? Wan daut hia pletslich diesta wia, ekj wudd dän Tun feelen, ekj wudd de Trappen feelen, ekj wudd de Benkj feelen, ekj wudd läwen en Jefeele. Un sieekjen en Jefeele. Un wan ekj doa aun de Benkj aun hock, dan knald eent aun, dan wudd mie daut wee doonen. Un daut es waut väl doonen, waut no Jefeele gonen. Soo, wie haben Jefeele, un wie haben Jefeele. Ekj well junt nich dietlich moaken, wie wellen nich Jefeele haben, ooda dee sent bloos schlajcht. Oba ons opp Jefeele veloten, dan sent wie veloten, because wie kjennen nich seenen. Wie brucken een Gloowen. Aun waut to jleewen? Aun de Woarheit. Daut es waut wie brucken. Daut es de Gloowen. Von Jefeele no Gloowen. Un dan haben wie von fleeschlich no jeistlich. Soo, dit es aul een kjlien bät een deepret Dinkj, wan wie wellen räden von fleeschlich jesonnen sennen ooda jeistlich. De Bibel lieet daut. Un wie selfst kjennen dise Erfoarungen moaken, daut wie werkjlich aun Dinj jeistlich nenkjikjen. Daut es de Wajch, woo wie kjennen wiedakomen. Soo, nu äwa, wäa sie ekj? 1. Mose 2,7, hab ekj doa bennen oppjeschräwen. Well een kjlien bät erkjlären von wäa wie werkjlich sent. Ekj hab doa bowen de Kjarpa. 1. Mose 7,2. Wie haben daut fleeschelje Poat, wua de Reema 8 Varsch 5 finjen. Un dan haben wie wada daut seelische, waut daut selwje sajcht, 1. Mose 2,7. Un daut jeistelje, waut sajcht en Reema 8,5. Soo, wie brucken mau twee Varsch, om dit Dinkj bekjikjen. Un wäa best du vondoag? Oh, ekj sie een Mensch. Gott muak een Mensch un ekj sie een Mensch. Oba en 1. Mose 2 Varsch 7, doa finj wie daut kloa, daut hee muak een Mensch von een Ieedkjlieta. Un dan bloos daut däm waut Läwen jeit aun de Näs dan, dan sajcht hee, dan es daut eene Seel. Soo werkjlich, waut du un ekj sent, es eene Seel. Wie sajen maunchmol, wie haben eene Seel. Oba ekj wudd et nu jlikj aundasch to sajen, waut werkjlich dän value, dän Wieet haft, daut es de Seel. Daut Läwen, waut Gott en ons nenjeblost haft, wua wie connection haben met am, daut es wäa wie real sent. Un daut es waut wie väl Städen brucken to vestonen, daut wie werkjlich real, oprechtich en Woarheit sent du un ekj seelisch. Wuarom? Wiels wie haben waut, waut eewich es. Un ekj saj maunchmol, daut Seelje un daut Eewje es beides soont, waut ons Vestaunt nich kaun rum haben. Wie kjennen nich krakjt bejriepen. Gott es een Gott von Eewichkjeit to Eewichkjeit, sajcht et. Un daut haft hee nich en ons Vestaunt nenjedonen, daut wie daut vestonen kjennen. Du un ekj beid motten doa bloos soo wiet sennen aus, na jo, daut woat doch woll soo sennen. Un ekj jleew daut. Wuarom? Wiels väle von de Dinja, waut wie en de Bibel finjen, stemmt soo gaunz krakjt, woo een Mensch deit, waut doa seelich es, un woo een Mensch deit, waut doa fleeschlich es. Daut stemmt soo krakjt met de Bibel, daut ekj bloos gaunz kloa un kjeen Twiewel hab, daut Woarheit es ooda nich. Du un ekj haben eene Seel ooda sent eene Seel. Un wan ekj eene Seel hab, dan meen ekj, ekj denkj fleeschlich doaraun. Un wan ekj eene Seel sie, dan denkj ekj jeistlich aun mien fleeschelja Mensch aun. Soo, daut moakt dän Unjascheet. Un weet jie waut? De Teufel, dee connect met daut fleeschelje Poat. Daut es waut wie doa finjen doonen. De Teufel haft ons jefangen jenomen, faustjenomen, doa em Goaden Eden, daut mott wie kloa haben. Aulsoo ons fleescheljet Poat, un waut nan wie fleescheljet, wan ekj junt daut well erkjlären, soo daut jie daut vondoag vestonen kjennen, wan du een bät ekjich best. Weet jie waut, daut es waut met däm Teufel connect. Un daut connect uk ziemlich met ons Kjarpa, nä? Maunchmol fleet aulahaunt Wieed rut ut däm Mul, äwa de Tung. Wan wie ekjich sent, maunchmol dan doonen onse Henj soo dit, hee daut nich moakjt. Maunchmol dan doonen onse Schullren soo dit. Maunchmol botst ons Hoat sea bosich. Un daut deit. Menschen woaren root, wan dee too ekjich woaren. Hee daut mol jeseenen, een Mensch doll es, daut hee roode Uagen kjricht? Dee rit dee groot op. Daut jeit em Kjarpa aun. Daut es waut doa passieren deit. Sea dicht opp connection met dit. Weet jie, waut de Seel dan deit? Hee daut mol jemoakjt? Waut deit de Seel dan? Ekj hab daut jemoakjt, de Mensch waut furchtboa doll es. Ekj hab daut mol jeseenen. Wan hee sea, sea doll es un sea, sea räden deit, groote Uagen haft, woat root, haft de Fust toop. Un dee foat en daut soo nenn, un met eemol roat hee loos. Hee daut mol jeseenen, Kjint, daut es daut, wan et doll es. Sea waut ekj woat, dan met eemol dan roat et. Toolatst met eemol roat et, dan lat et no. Waut passieet? Daut es een Druck bennen, waut oppjeit. Weet jie, daut es de seelische Poat. Daut deepe Jefeel en ons, waut met eemol bang woat en miene Wut, un ekj fang mie aun, soo auleen un soo veloaren to feelen en miene Wut. Un dan roat daut rut. Daut es waut de Seel es. Dee suffert. Wie wudden sajen, soone Seel es daut, dee jeit et schlajcht. Dee kaun nich met de Wut. Un dit es waut wie fleeschlich sent. Ekj saj emma, dit es de Kjarpa, ons irdischa Kjarpa, un aun dän irdischen Kjarpa, un ekj kaun junt väl Varsch sajen, waut de Bibel sajen deit. Daut sajcht, daut de fleeschelja Mensch, de Teufel, dee sajcht, jie woaren nich stoawen. Dan aus Adam un Eva doa bie dis Boom wieren, waut see nich äten sullen, dan sajcht Eva, no, von dis Boom ät wie nich, because Gott säd, wie wudden stoawen. Dan sajcht de Teufel, jie woaren nich stoawen. Jie woaren kluak woaren, soo aus Gott. Un weet jie, waut de Teufel denkjt? Fleeschlich. Adam un Eva dochten hia fleeschlich, oh, wan ekj nich woa stoawen, Gott säd, ekj wudd, oba du sajchst, ekj woa nich. Na, wie motten seenen, waut es. Soo, daut es waut doa passieet. Fleeschlich denkjen. Un Adam un Eva storwen nich fleeschlich. De Jemeenschoft met Gott wia doa doot. Dan finj wie uk en 1. Mose sea kloa. Hee sajcht, Adam un Eva wieren noaktich un see schämden sikj nich. Een poa Varsch wieda sajcht, no däm waut see Sind jedonen hauden, sajcht, see wieren noaktich un see schämden sikj. Soo waut es hia passieet? Doa kjeem een Schämen von Gott nenn, waut ieescht nich wia. Un met waut haft daut to doonen? Un hia es eene sea deepe Lia, un waut wie haben aule Kjleeda brucken. Wäajen dee Sind. Un daut wia nich mol goot, waut Adam un Eva sikj von, waut deeden see, von Bläda. Waut woat doa? Waut passieet doa? Eene Sind, waut em Kjarpa to seenen wia. Daut es waut Sind wia, dan deed Gott äa bätre Kjleeda moaken. Wuarom? Because Sind. Wäajen Sind es waut Kjleeda jemoakt worden. Un daut es wua du un ekj bennen sent. Daut es wua du un ekj bennen sent, kjarpalich un fleeschlich. Un dan saj wie maunchmol, okay, nu hab wie bie Jesus jekomen, haft ons de Sind vejäft. Yes. Dee haft ons de Sind vejäft, oba daut meent noch nich, daut wie nu gaunz vom Fleesch fuat sent. Daut Fleesch tempt ons, daut jeft ons emma noch wada Vesuchungen. Daut es waut wie bennen sent. Un dit es een Dinkj, wua wie välmol een Problem sent. Wan ekj nich jenuach Jelt moak, de Arnt es nich soo groot aus ekj docht. Ekj hab soo väl Schult jemoakt un kaun dee nich betolen. Daut foat aula aun dit Dinkj aun, jo? Hia es wua wie schaufen doonen. Wie haben soo grootoatich väl Trubbels opp dise Welt vondoag dän Dach, met veschiedne Jemeenten, met veschiednste Lieren, met veschiednste Schoolen, met faulsche Profeeten, whatever wie aula wellen oppnanen, daut es aula en dise Welt un daut haft aula to doonen, daut wie connected doonen met dit. Oh, ons es daut soo schwierich. Woo woat et noch mol utfaulen met aul onse junge Menschen, met aul dee niee Mood, met aul dee jriese Dinja, wua dee nengonen, woo woa wie noch mol een Kjint raden kjennen? Weet jie, wua dise Angst es? Dee es hia. Un aul onse fleeschelje Jedanken, wellen trajchtplonen, jleewen, wie woaren daut aula beschitzen kjennen, han nich kunt un hauden sult un sie bloos schuldich un kaun et nich moaken. Daut es fleeschlich. Sorjen, lot ons Loden opp dän Rigjen, waut wie nich droagen kjennen. Oba werkjlich deep em Jeist nengonen un denkjen mol aun wäa Gott es. Weet jie waut? Gott siene aulmajchtje Krauft es doa. äwa däm Teufel. Jesus, dee naum dise Krauft vom Teufel fuat, aus hee storf. Un weet jie, daut es de selwje Wajch, waut du un ekj kjennen. Dise aulmajchtje Krauft von Stoawen. Stoawen, waut meent stoawen? Daut meent doot. Un to waut doot? To dise Macht, waut ons doa Kontroll haft. Vom Teufel kjnekjt wie nom Fleesch, ooda hee kjnekjt nom Fleesch. Oba hee haft dän aulmajchtjen Gott, de Woarheit, un daut es, waut wie seenen wellen. Wäa best du werkjlich? Hast du kloa, daut du werkjlich von Gott jemoakt best? Daut sent Menschen, dee jleewen, ekj kom von Mama un Papa. Daut es, wua ekj von kom. Un dee schmieten aules doahan. Aul miene domme Dinja, waut ekj haud, kjeemen von Papa. Dee wia uk emma doll. Dee wia uk emma ontofräd. Dee wia uk, luach uk emma. Wuarom ekj nich? Komt von Papa. Hast mol jedocht, daut dit seelische un jeistelje Poat haft absolut nuscht to doonen met diene Elren? Doa, wua ekj jebuaren wort, doa deed Gott ne Seel en mie nenn, waut nuscht met miene Elren to doonen haft. Daut deed hee doa nenn. Waut eewjet. Un weet jie waut, daut eewjet es, waut hee trigj well haben. Soo, wuarom doo ekj dan aul dee domme Dinja, nu mien Papa, ooda Elren, ooda Grootelren, ooda Jemeent, ooda Darp, ooda whatever, waut nanen well, School, whatever wie oppnanen well, wuarom well wie doa Schult aunschuwen? Daut sent de natieeliche Dinja, waut hia beläwen, de fleeschelje Dinja, waut hia beläwen doonen, un waut wie hia moakjen doonen, un wua wie soo grootoatich väl Trubbels met haben. Daut es, waut wie doonen, jo? Werkjlich, wäa wie sent, sent Seelen, waut Gott jemoakt haft em Jeist. Soo, Reema 5, 8, Varsch 5, 6 un 7, doa rät et von, daut Gott kjeen Jefaulen haft aun daut Fleeschelje. Soo, weet jie waut, wan du fleeschlich best, haft Gott kjeen Jefaulen aun daut Fleeschelje. Hee jleicht die. Oba daut, waut du deist fleeschlich, doa haft hee kjeen Jefaulen aun. Wan du met ekjich best, wan du jleefst, nu woa ekj mol wiesen, wäa ekj sie, Mana, wie sent je de Har em Hus, un ekj woa de Frues mol wiesen, von wua de Wint kjemt, ooda de Kjinja, nu woa wie daut mol soo moaken, aus ekj daut well. Wan daut ekjich es, dan woascht du absolut kjeen Säajen kjrieen von Gott. Daut es met ekj, oba daut es, aus ekj daut vesto. Un daut es, waut ekj aun mie beläw. Daut ekjje fleeschelja Mensch, dee brukt to stoawen. Dee brukt je, waut saul ekj sajen, dee brukt Doot. Daut es, waut dee brukt. Wiels aus dee Doot, wie wudden sajen, krakjt aus, wan wie natieelich nochecken doonen, un wie haben ons bekjieet, wie sent wada jebuaren, dan wudden wie sajen, nu saul daut doot sennen. Dan schauft daut doa wada. Dan nerkt mie aul wada waut, dan woa ekj aul wada doll. Dan feel ekj aul wada vegrunzt. Dan es daut dan nich doot? Wie brucken hia wada jeistlich to kjikjen. Wie brucken dise Krauft un dise Aulmacht, waut von direkt von Gott kjemt, dise Connection hia. Wie sajcht dee, en Johanes sajcht et, daut Gott es Jeist. Aulsoo mott wie uk vom Jeist jebuaren woaren. Sajcht Johanes 3 sea kloa von dise Wadajeburt, doa sajcht et, wie motten vom Wota un Jeist jebuaren woaren. Wan wie daut nich doonen, ekj hab daut Rikj Gottes nich seenen. Un dit es väl mol, waut wie nich kjennen. Wan wie nich vom Jeist un vom Wota jebuaren woaren, dan kjikj wie bloos aun Probleme aun. Dan kjenn wie nich daut eewje Läwen seenen. Waut es eewjet Läwen? Well, ekj wudd jleichen to sajen, biejäwen. Wan een aundra sajcht, soo es et, dan motst du kjennen sajen, ekj sie oajch. Mien eejnet Ekj, daut mott biejäwen, jo? Daut haft nich mea de Krauft. De Jemeenschoftskrauft met mie es nich mea mien Fleesch. Krakjt soo aus Adam un Eva sikj vesindjen deeden un see nich storwen fleeschlich, oba de Krauft von Gott wia doot. De Jemeenschoftskrauft tweschen Adam un Gott wia doot. Un dit es daut selwje, waut wie brucken beläwen en ons, nie wadajebuaren, daut woat aula nie, waut? De Krauft von de Jemeenschoft met Gott, dee fangt wada aun to foaren. Dee nemt Äwamacht, jo? Un dan es de fleeschelje Krauft doot. Dee kaun nich mea. De Teufel kaun nich mea. Wan ekj em Gloowen to Jesus Christus sie un en de Aulmacht Gottes läwen doo, dan kaun ekj sajen nä toom Teufel. Wan daut Fleesch wudd sajen jo, un ekj saj nä. Wuarom? Waut von ekj? Dise jeistelje Macht. Wie haben Reema Kapitel 8, Varsch 11, een feina Varsch. Doa sajcht daut, wan de Jeist Gottes, waut Jesus ut däm Grauf ruthold, en mie wont, dan es et dee Jeist, waut mien Kjarpa läwendich moakt. Ieescht wia et doot, Adam un Eva, nu es et läwendich. Daut es waut hia passieet es. Un dit bruck wie to vestonen, wäa wie werkjlich sent. Un nu woa wie een kjlien bät äwagonen no Jefeelen, jo? Waut hast du von Jefeelen? Hiatoo bruck wie wada Gottes Wuat, Gottes Woarheit, kjenn wie sajen. Gottes Aulmacht bruck wie wada hia, waut daut uteneen scheiden deit. Un weet jie waut, Gottes Wuat, daut kaun uteneen scheiden, woo du feelst un woo du best. Daut kaun uteneen scheiden, waut du denkjst un waut dien Senn es. Daut kaun uteneen scheiden, waut de Knoaken es, waut de Binnaschte von Knoaken es. Soo daut sajcht Gottes Wuat. Un dit es waut du un ekj brucken. Daut wie Gottes Jeist brucken doonen, om entscheiden, waut es dit, waut mie nu drift? Es dit waut Fleescheljet, ooda es daut waut Eewjet? Wan dit waut Fleescheljet es, waut mie driewen deit, Entscheidunk to moaken äwa irjent waut, eene Jeschicht to vetalen von jan Mensch, waut mie met Jelt aufjinkj, dan kaun ekj priefen, es dit nu vom Jeist, ooda es dit vom Fleesch? Es daut von mien Kjarpa? De aundre Dinkj es, sent väl Jefeelen. Depression, doa räd ekj väl mol von. Ekj hab selfst Depression jehaut. Doa mau eemol bruck wie to feelen, es dit rajcht, ooda es dit orrajcht? Oh, brucken to feelen, nich? Wan wie wudden feelen aun Depression, waut rajcht un orrajcht wia, dan weet ekj nich, daut wie wudden vebiestren. Wan de Jefeelen Level es soo sea huach, daut ekj feel bloos dan, aus mie sikj daut feelt. Un ekj kaun nich mea, ekj mott äwa däm jleewen, waut ekj feel. Un hia sent dise Connections, waut wie ieescht aul hauden. Wie brucken no de Gloowen un Woarheit gonen. Ekj saj nich bloos jleewen. Wie motten weeten, aun waut wie jleewen. Un daut es de Woarheit, Gottes Wuat. Daut kaun daut uteneen scheiden. Wan du hast diene Sind bekjant, dan es hee tru un jerajcht. Weet jie, waut daut meent, tru un jerajcht? Daut meent Woarheit. Daut es waut hee es. Nä, wäa jeft die dee? Oba ekj kaun nuscht feelen. Ah, ekj doa woll mau em Himmel bekjanen. Wan ekj hab bekjant, kaun ekj feelen, ekj vejäf sie. Un ekj jleew nich, waut de Bibel sajcht, wan mie feelt sikj et nich soo, dan go ekj däm Schrett. Un weet jie, waut onse Jefeelen woaren? Een Aufgott. Wie deenen dee dolla aus de Woarheit. Soo es et met beleidicht sennen, jo? Wan ekj no Kjoakj foa doo un ekj sto doa buten un vetal doa, wie sent, well vetalen, oba kjeena kjemt no mie. Waut doo ekj dan? Ha? Kjeena jleicht mie. Ekj go nu foadich un sat mie doa dol un jrabbel äwa, wanea de Menschen mie noch mol jleichen woaren. Waut es de Woarheit? Daut feelt sikj mie soo, oba daut es nich Woarheit. Un dit es waut Gottes Wuat uteneen deelen deit. Wäm deist du deenen? Es et dien Fleesch? Em Hinjastein, jo, jo, ekj weet daut, jo, ekj woa veleicht mau, jo, ekj sie oajch. Daut es mie gaunz bekaunt, wan de Menschen sajen to mie, ekj weet, ekj sie nich een Volkj, ekj well nich bloos miene Fru beschuljen. Ekj hab uk Schult. Oba, oba, wan dee Fru mol daut deed, waut de Bibel sajcht, dan wudd daut schaufen. Un ekj well jlikj bloos miene Fru hia beschuljen. No, daut halpt nuscht, wan daut es miene Fru un ekj jleich dee. Ekj hab uk noch Fäla, ekj kaun no mie kjikjen, oba dan jeit et wada äwa de Fru. Gottes Wuat kaun dit uteneen scheiden. Un Gottes Wuat woascht du finjen, wäa du best. Un ekj kaun die daut nu aul sajen, wan du daut best. Gottes Wuat sajcht fleeschlich. Un jeistlich jekjikjt, waut deed Jesus? Un ekj bruck dit nu aus Biespel, Maun un Fru. Waut deed Jesus? Un hee sajcht, de Maun saul to de Fru sennen, soo aus Jesus to de Jemeent wia. Waut deed Jesus? Hee kjeem un hank doa un säd: "Ekj sie schuldich." Hee neem de Schult aul aun mie. Weet jie waut, daut es jeistlich denkjen, wan ekj aus Maun kaun mau eemol de Schult opp mie nämen, wan miene Fru een bät ekjich un eenkoppich es, un hee well bloos soon Äten moaken, waut mie äwahaupt nich goot schmakjt, waut kaun ekj doonen? Okay? Dan lot ons dit goot schmakjen. Schaubel met Zocka. Daut schmakjt goot. Saj ekj mie befrieen, dan kjrie ekj Daudle. Weet jie waut Daudle sent? Dates. Wan see wieren soone dunkelbrune Bieta, dan wia aulahaunt mank, un dan schmakjt dit dan wada seet. Un lota wort ekj een Schaubla. Met Zocka. Wia mie gaunz framd, oba vondoag jlikj ekj dee. Wuarom? Wiels ekj jlikj äa. Un daut es waut et deit. Jie kjennen biejäwen. Un daut accepten, daut dieed mie nich sea lang, because ekj jlikj äa soo sea, un soo schmock ekj daut soo meent. Wan eene Schaubel, wudd ekj noch nich äa vespälen. Dee wudd ekj bloos äten un goot schmakjen loten. Un daut es de Enstalunk. Daut es, okay, dit es een natieelich Biespel. Oba jeistlich Denkwies es daut. Wan wie jeistlich denkjen doonen, dan es doa eene Connection en ons Läwen. Ekj bruck daut toom Fesch äten maunchmol aus Biespel. Ekj kunn Camarones sajen. Dan traft et no mie, wan ekj ieescht de noakje, ongoaje Camarones em Fat schwamen see, dan duckat miene Moag. Nich to seenen, daut dee läwen, oba uk nich to seenen, daut dee doot sent. Dee jlikj ekj nich, jo. Oba wan ekj jenuach Leew hab un ekj wudd met een sea important Frint sennen, aus jie sent, nom Restaurant foaren, un jie wudden dit mol well de Moltiet betolen, un dan wudd wie mol Camarones bestalen. Weet jie, waut ekj wudd doonen? Camarones äten. Wuarom? Wiels see wudden mie en Ekj haben. Schnigge jejäten, onen utjenomne. Nä, daut wia nich Schnigge, daut wia Crab, jleew ekj, nanen see. Un daut wia soone, weet nich, woo väl Feet dee haud. Un dee haft kjeen Kopp, dee haft bloos een runda Baul. Un dee sent läwendich, un morjen hauden see dee toopjebungen, dee stanken doa aula. Dee kaust kjeen Wajch doot moaken, motst bloos em heeten Wota nenn, dan gonen dee doot. Ooda dan läwen dee nich mea, soo kjlien sennen. Un dee haud wie en Salvador. Haud wie dee, daut wia eene Fru, dee wia de Äwaste em Darp, un dee muak eene Moltiet fa ons, wan wie doa Hiesa buen deeden. Un dan haud hee eene gaunz besondre Moltiet jemoakt. Dan kjrieech ekj dan een Komkje met soon Stekj Tia doa bennen. Un dan bruak ekj dee doa twei, un dan kjeem doa soon gaunz dunkel schwoatet Juks rut. Un ekj stoak doa. Un weet jie waut, daut schmakjt scheen, waut soo säklich. Oba schmakjen deed et scheen. Un ekj aut. Wuarom? Wiels mie dreef eene ennelje Leew, de Ea, waut see ons well aundoonen, fa daut Dinkj doonen, kunn ekj onmäajlich nä sajen. Un dit es, waut Jesus deed. Dee kjeem opp dise Ieed un hee kunn onmäajlich nä sajen: "Moak mie doot." Un derch daut Doot gauf et Läwen. Dit es jeistlich kjikjen. Un doa kaun ekj mien Ekj, wan ekj doa mien Ekj jebrukt haud aun dän Desch, dan wia ekj jegonen un haud mie noch een bät Biscuits un Wieners jekoft un jejäten, waut ekj jewant wia. Un nich soo dit. Un dit sent Dinja, waut wie aundasch denkjen kjennen. Oh, daut kaun ekj uk doonen, doa eene framde, wieetvolle Fru, waut eene groote President-Fru fa daut Darp wia, kaun ekj daut fa miene Fru, un daut kaun ekj uk noch doonen. Daut es wua ekj mien Ekj finjen doo. Jo, no, no. Wuarom? Na, miene Fru, dee weet je sea goot, daut ekj nich soon Schunt jlikj aus daut, nich mol Hunj fräten daut. Un daut saul ekj äten. Daut sent de Jefeele, waut wie haben, nich? Un jo, wie daut. Dit es jeistlich Denkjen. Natieelich ooda jeistlich. Un wan ons daut driewen, un daut es de Unjascheet von aus wie werkjlich Kjinja Gottes sent ooda nich. Daut eensje, waut passieet es, ekj hab eene Macht, Fesch to äten, wan mie nich hungat. Wan Leew haulwe. Ekj hab de Macht, wajch to kjikjen von de Lost, waut de Teufel mie aunbeeden deit, un ekj darf daut nich doonen. Un ekj hab eene Macht, wan een aundra Mensch doll es äwa mie, dan kaun ekj am Leew jäwen. Daut es, waut passieren deit. Dan kjikj wie jeistlich nenn. Un wie haben Varsch en 1. Johanes, waut ekj sea väl räakjnen doo, doa rät et von, krakjt von, woo wie kjennen de teuflische Macht vestieren. 1. Johanes Kapitel 3, Varsch 8. Doa sajcht et, wan wie Sind doonen, dan sent wie vom Teufel. Un daut well ekj junt uk nich wajchnämen. Dit es, Gottes Wuat sajcht daut. Jieda Sind, waut doa passieet opp dise Ieed, dee es vom Teufel. Un daut es een Doont, wan wie Kjinja Gottes sent. Wan doa dan noch eene Sind passieet, dan passieet daut vom Teufel. Un doa es Jesus jekomen. Latst eent von däm Varsch sajcht, doa es Jesus jekomen, daut hee de Woakjen von däm Teufel vestieren woat. Soo du un ekj kjennen nich avoiden, wie kjennen nich vebäden, daut ons niemols woat eene Vesuchunk komen. Wie kjennen nich vebäden, daut ons Fleesch niemols woat wada oppkoaken. Oba doatoo haben du un ekj Jesus, dan daut wie kjennen sajen, nä, to daut Fleesch. Nä, to daut Ekj. Daut kaun ekj loosloten. Un dan woat dän Teufel siene Woakjen nich mea schaufen. Un daut schauft soo perfekt tweschen Ehelied. Daut es daut baste Meddel, waut du un ekj kjennen haben, wan diene Fru ooda dien Maun mau eemol een bät fleeschlich es, een bät ekjich es, bloos een kjlien bät. Waut kaust du doonen? Dee woat je von däm Teufel vestieren, met waut? Met vejäwen. Un met nich loten daut Ekjte aun die. Doa woa wie noch Klaussen kloara haben. Oba dit es, wäa du un ekj sent. Wie sent fleeschlich. Ooda wie sent seelisch. Wie haben dise jeistelje Kontroll von Gott. Ooda wie haben de fleeschelje Kontroll vom Teufel. Un dit kjemt aun aule Dinja en Betracht. Jieda Dach kjamfst du met daut. Jieda Dach hast du met daut to doonen. Un waut sajcht Jesus? Ekj sie nich jekomen, dit wajchtonämen. Ekj sie jekomen, daut to erfellen. Un daut es, waut hee jedonen haft. Hee es nich jekomen, hee sajcht daut Jesaz, oba daut Jesaz der Sind es ons fleeschelja Mensch. Daut es dee, waut de Sind openboaren deit. Soo, dit fleeschelje Poat nemt hee nich wajch. Wie woaren disen Kaumf haben, soo lang aus du un ekj läwen opp dise Welt, woaren du un ekj kjamfen met onse fleeschelje Natua. Oba daut goode Dinkj es doavon, daut hee es jekomen, haft de Krauft äwa daut. Ekj kaun sajen, ekj sie oajch. Woa junt dee Jeschicht vetalen. Wie hauden mol een Maun, dee jinkj opp ne Klauss em Zentrum Bolivia, wia daut. Dan sajcht hee, doa sent dree Wieed, ekj half hia, dan waut ekj de Klauss haundel, wan ekj wia opp de Klauss nich hia, daut bloos, hee säd, doa sent dree Wieed, waut wie plautdietsche Mana sea schwoa kjennen nosajen. Dan wia een aulra Maun, dee sajcht met eemol, oh jo, daut kaun ekj, wan daut Plautdietsch es, daut kaun ekj nosajen. Dan säd een aundra Partner, waut doa besied wia, sajcht hee met eemol, ha, weetst, du weetst veleicht, waut hee meent. Na, daut es mie krakjt nu, waut hee meent, säd hee. Oba wan daut plautdietsche Wieed sent, dee kaun ekj nosajen. Dan säd een aundra noch, du woascht veleicht oajch sennen. Wan see wudden aul, waut hee meent. Dree plautdietsche Wieed, waut Mana nich kjennen nosajen. Un dan sajcht de Liera met eemol, okay, dan saj mol, ekj sie oajch. Un dan wia de Mensch stell. Hee kunn daut nich nosajen. Because hee haud jrod jesajcht, jo, ekj kaun. Ekj weet, ekj kaun. Dan sajcht de Liera, saj mol, ekj sie oajch. Un dee säd jrod, du woascht veleicht oajch sennen. Dan woat de Mensch bloos stell. Un weetst waut, daut es soo gaunz krakjt to seenen, waut de fleeschelje ekjja Mensch deit. Hee haud kjeen Wajch, jäajen sien Fleesch to sajen, oh, wan hee haud jewäsen, wäa hee werkjlich wia, un säd, ekj kaun daut nosajen, dan wudd hee jesajcht, ha, ekj sie oajch. Dan haud hee dee aula jewonnen, weetst? Jieda eena wudd sajen, okay. Oba nu mau daut hee ekjich wia, nu bewiest hee gaunz krakjt, wäa hee wia. Un ekj haud doa soon kloaret Bilt von, waut hee mie deed. Werkjlich mol to stonen. Un ekj hab een poa Mol jesajcht, du best oajch. Du woascht nich rajcht sennen. Ekj haud hia jistren noch soon Dinkj jesajcht. Wia een Maun, dee säd dan, de Maria wia opp de Bibelschool jewast, un säd, no, daut jleew ekj nich. Ekj kjan Maria soo goot un wist, dee meist von junk opp aun, dee wia nich en Bibelschool jewast. Ekj säd, dit Mol woascht du woarschienlich oajch sennen. No, hee jleeft nich, hee jleeft, dee must sennen jewast. Hee kjand dee. Na, ekj bie, ekj docht, du weetst, de Framde weetst daut nich. Dan fruach hee Maria un säd see, jo, ekj wia opp Bibelschool. Oh, ekj sie oajch. Groot Jlekj, daut ekj daut noch sajen kunn, aundasch wia ekj nu noch Trubbel. Oba schwind biejäwen. Ekj wia oajch. Un daut sent Dinja, waut wie mau toostonen. Wan ekj soon Dinkj gaunz kloa hab. Oh, weetst du, wua mie schwoa felt toostonen, es fa miene Fru. Dan moak ekj meist emma, wan ekj oajch sie, meen ekj. Wan ekj oajch sie, bruck ekj nich dan daut sajen. Oba doa es daut schwoa, daut tus mank ons eejne Menschen. Mott sajen, ekj sie oajch. Weetst du, wuarom wie daut brucken, es, wiels wie sent fleeschlich. Un dit sent Dinja, waut wie toom Aunfank wellen haben. Waut sent Probleme? Probleme, een kjlien bät aungonen. Wie haben natieelich Probleme. Wie haben jeistlich Probleme, wie haben seelisch Probleme. Een Problem, eefach jesajcht, es een Dinkj, wua wie ons nich met weeten. Wua wie waut twiewlen, nich kloa haben. Wie haben een Problem met daut. Wie jrabblen doaräwa. Un wie kjennen met een kjlienet Dinkj Probleme moaken. Menschen, de Welt haft Probleme met evolution. Dee wudden jlikj noch mol somehow daut bat doa to kjrieen, daut et mol proowen jinkj, daut kjeen Gott jeef. Wuarom wellen see daut? Because et soo kloa daut eena es. See wellen Menschen twiewlich moaken, auf daut äwahaupt een Gott es. Soo, daut es een Problem. See kjennen nich. De Scientists schaufen aules, waut see kjennen. Dee komen dan met aulahaunt Dinja rut. Oba dan eemol een aundra Scientist, dee finjt noch rut, daut stemt uk nich. Un dan, schlieslich hinjaschte Enj es doa aulemol wada eene Krauft. Ekj haud mol een Hippie. Un dee wull uk proowen, daut es kjeen Gott. Na, von waut jeft et dan Menschen? Na, kunn von een Komstheef komen. Säd hee, okay, woo wudd een Komstheef een Mensch jäwen? Na, daut deed sikj bloos entwekjlen äwa de Millionen Joa. Dan emma wada kjeem eene aundre Studie, eene aundre Studie, äwa däm, dan wia daut veleicht soon haulf Läwen, jo, Komst, un äwa däm sach et meist no een Op ooda no een Tia, un äwa däm no een Op, un schlieslich de goode latst wia een Mensch. Dan entwekjeld sikj soo daut, säd hee. Na, fruach ekj, na, woo wausst dan Graus, ooda von waut räajent et dan? Dee kunn et aula erkjläaren, von waut et räajent. Daut wia von Hett un Kolt un Loft un Fechtichkjeit un aulahaunt. Dan jeef et Latjen, dan dakjt dee rauf. Na, wuarom fluach dee nich no Hecht, fruach ekj. Ekj wull bloos bie froagen. Ekj weet nich, woo väl dusent Froagen ekj dee fruach. Oba eemol dan säd see, jo, wie weeten goot, daut es eene Aulmacht. Supernatural power, opp Enjlisch. Daut es eene Aulmacht. Daut es waut dee erkjläad. Un dan säd ekj, okay, woo nanst du dee Aulmacht? Woo heet dee? Un dan säd see met eemol, well, miene Elren nanden daut Gott. Daut es waut dee daut nanden. Oba ekj sie soo veäkjelt aun däm Nomen Gott. Miene Elren musten uk 2 Kilometa opp de Kjneeen krupen nom Tempel, bat see äare Sinden vejäft hauden, wan see wullen äa Gott jerajcht woaren. Daut jlikj see nich. Un däm Gott Nomen well ekj niemols wada brucken. Soo em Hinjastein wia see gleubich aun Gott, oba see wull daut see wia vebettat äwa Gott, jo. Un dit es, weet jie, dit es een Problem. Wuarom nich de Woarheit, waut Gottes Wuat lieren deit, waut stemt met ons Läwen, daut nanen soo aus daut es? Waut woa wie ons Monkeys nanen, wan wie Menschen sent? Un waut woascht du soon Dinkj soo nanen aus du dee deist, wan daut kjeen Grunt haft? Waut best du beleidicht äwa een Mensch, wan die daut onjlekjlich moakt? Wuarom best du 24 Stunden Dach met däm Mensch toop, waut du daut schlajchtste jleichst opp de Welt? Daut es äwa däm, wäm du vebettat best. Hast du mol aun jedocht, daut du sure nich kluak best? Een Mensch, waut doa kluak es, dee jeit no de Woarheit un deit daut, waut hee schauft. Wie seenen väl Menschen doonen äare Oabeit nich soo, waut wie jleewen, waut doa kluak es. Dee doonen de Oabeit soo un soo un soo. Ekj weet, een oola Maun to jane Tiet, hee vetald eene Jeschicht von woo hee sien Voda haud utjebädat. Nä, daut wia aundasch. De Voda haud am, soo wia daut. Hee deed seien opp de Stap Howa, seien en de Drill. Un dan kjemt sien Voda aun de Stap kjikjen, hee deed krakjt de Drill oppfellen. Dan sitt de Voda, doa es een Klompen willa Howa mank. Dan haft de Voda sikj soo domm äwa am jekjlieekjat, best nich es daut, daut du noch woascht willa Howa seien? Dee motst du hia rutläsen. Dan haud hee aunjefongen rut to läsen, daut hee opp Stap oppjeschmäten. Dan schlieslich sajcht de Voda, säd, na, deit et doa bäta, aus wan et derch de Drill jeit? Oh. Haud nich aun jedocht. Hee neem de Drill rut un schmeet et opp de Stap opp. Waut well hee Howa doa nich oppkomen? Soo daut es waut wie väl mol seenen doonen. Wie sent krakjt soo domm. Un dit es krakjt waut wie fleeschlich doonen. Wan een aundra Mensch sikj, un wie sajen dan maunchmol, de aundra Mensch, na jo, wan dee nich wia soo vegrunzt jewast, dan wudd ekj uk nich soon dommet Wuat jesajcht. Fleesch met Fleesch kjnakjt. Hab ekj aul jelieet. Wan aundre mie fleeschlich behaundlen, plazlich denkj ekj fleeschlich. Mott wie toostonen, daut es wäa wie sent. Soo, hia hab wie een Enjstje von wäa wie sent. Un wie wellen no de näakjste Klauss gonen, soo aus. Un doa sajcht et, daut wie daut Gaunze seenen.